Also, I thank Brother Anthony, Paritosh, Abhijit Tripura, Jeanette, YTF ni President, Block ni Bwrwi Mothani President rokno, joto tangphang rokno hambai yapharwi kwbang kok ang saglak. Tipra Mothani Greater Tipraland ni awareness pandani bisingtwi tini kaisa joining program, 150 families ni 432 voters BJP tei juda juda bodol yakarwi phai happainai chini kwtal Tipra Mothani takhuk tei bukhuk songno ang hambai yapharo. আমি আপনাদের সবাইকে স্বাগত জানাচ্ছি। যারা বিজেপি থেকে এসছেন, সিপিএম থেকে যারা এসছেন, যারা আজকে আমাদের তিপ্রা মথা দলে যোগদান করেছেন, প্রত্যেককে আমি স্বাগত জানিয়ে সংক্ষিপ্ত বক্তব্য রাখব। Bui sao, elumelu wng thangkha, sobaro tam boktita risina kha hamjak kai. Karon ang boktita rina muchungya ni tini tini ai. Khumulwng ni simi phaimani thumang thumang Ambasao swtwina muchungwi gari bwthak kai. Muktwi tawaisa sraka. Longtraio phai jokhon truck bodol le bodol malaikha, aro tawaisa thupi sak phai. Thui phai Juma chorao, Oku twisao jokhon gari brake romkha, ang tawaisa sisai naiba, Abhijit Tripura, Jeanette songni mwkhang nukkhai. Kok sana muchungyani dino elumelu wngkhaino ang khe chajago. Chwng tini oro Oku twisao phaiwi eto ekta system nukha, o system, kwtal system. Bui oro mui kwtwng thai kwtwng phalmani bazar ni shed no emon khe byabohar khaikha, ekdike khe neta netri rok achuk rwkha, tei ekdike khe chini somorthok rok achuk rwkha. Chair ni line lokmang lokmang announce khaimani, jokhon nok pai thangkha ano swngo chini EM Mwchangdi Dolly Reang, tei bwswk announcement no ang saka chair Agartala jora thang sogwi nai hai se. Karon Tipra Motha chikon liya, Tipra Motha Tiprasarokni bagwi prithibini sobcheye kotor bodol hai se. Bo bodolo neta netrini obab kwrwi. Tini oro Hoku twisao phai boktobbo khwnawi Sir Ratish Tripura sao BJP tam khaikha. Ang kha proshno pha se swngna muchung liya hai se. BJP tamo khaikha, ang kha abono uttor riya bwle borok. BJP mwtwi khaikha, hai khaikha ni borok uttor riya hai se. BJP sao desho raja kwrwi, gonotontro pai thangkha, boroni raja bo. Tini Tripura rajyo o Tipra Motha bodolno kiriwi phatar saro Tipra Mothano bahai khe swbainani mo sorojontro kintu chengwi rikha. Oro Reang tongmano, oro Tripura tongmano, oro Debbarma tongmano, Darlong tongmano, joto hodani chini takhuk tei bukhuk chongno ang sana muchungo. Tipra Motha jodi kwrwi wng thangkhai mone khaidi, chwng Tiprasarok Tripurani thwigwi thangnai hai se. Ebong Tipra Mothano jodi chwng thansa khlai kwrak khai jodi Greater Tipraland twi mankhai, prithibini indigenous jatini bisingo Tiprasarok prithibini sobcheye kuchuk jaga chwng kasaio. Aboni boro proman. Aboni boro proman, Maharaj chini Pradyut Kishore Manikya jokhon Londono thangphuru, chini totra phanjaknai je rimaino Britain ni borok rok porjonto totra ni naharwi borok bo phanwi naikha se. Ebong mo tak kwrwng, mo taknani kwrwng chini bwrwi rokno, Tiprajwk rokno, o taknani, kainani, bornani, swnamnani kwrwng mo Tiprasa rok tini kwrwngwi ma thangkha tangwi. Jubok rok tini oro thaching ang boktobyo khwnakha, chini YTF president ni, block president ni tangwi chwng Greater Tipraland nang. Greater Tipraland tangwi nang, abono bujoknani kuno dorkar se kwrwi khai. Tini nini Longtorai jora chini phikung nangwi tong khai. Ambasao bui dokhol khai pai khai se. Nini Hoku twisan bumung Duma chora wngkha khai se. Nini Botchoran bumung, Bwrwiphang twisan bumung Botchora wngkha. Somogro Tripura o chini kok bai bumung tini phirogwi jotono phatar sanwi kok bai wngkha khai. Oro kaisa ang thasingo achuk twtwi, buini boktobyo khwna twtwi uk thepajak kaisa pori naikha. Manob jiboner tinti ghotona phu. Ang Sir Ratish Tripura no ma sao nokbo pori di. Ani boktita pai norok oro pori nai di. Manob jiboner tinti ghotona, tar moddhe ekta boro ghotona khe bibaho bondhon phu. Ang swngo, o vote khachinai rokno ang swngo, ar duiti ghotona ki? Abo ullekh kwrwi hai se. Mono hwno thokogwi borokno sunan mala kanrwmani hai se. Ar sunan mala kanna khe nwng jaga ma phalnai. Jaga phalwi Tiprasa rok jilapi chao, misti chao. Agi chini Khuwaio, Khuwalai bai jaga baklainai rok se aswk khe jaga kwbang. Da Birchong ni bwswk jaga bang hwnkhe bo ek kani dui kani bai se saya, Khuwalai bai se sao, o jotono ani. Ulo le tamo kha wansa rok phaikha, misti tubukha, jilapi tubukha, chanan khe chini swnamna rwngya. 100 gram jilebi nile koto jomi dite hoibo kha adha kani. Ek bosor kwtwi chawino bini drum ki drum jaga ses hai se. Oro vote thepai ni bekha tamo. Manob jiboner tinti ghotonar moddhe ekta ghotona se borok sajio je bibaho bondhono abono chengdi bo sunan mala kanwi hai se. Ar duita ghotona ni kok se bono. Tini chini Tiprasa rok jebhabe rajniti khlai rwkha, tamo BJP, tamo CPM, joto bodol no chini borok no thokoknani rajniti simi khlai si. Slogan rw, slogan bude buji, kok wanjwi bo buji chini borok. Koto dabi khaio tamo, udbastuder punarbason dao. Duma chora Hoku twisa finish, ses hai. Oro Diba Chandra Rangkhol bang bwchawi mung mahai chwngmang chwngmang gole kwmai pai thanai. Diba Chandra bo ang haino chophok bo borok hai se. Bohok komimang komimang bohok lapsang thangphano BJP Congress jatiyo dol khaile Tiprasa manthai chwng khe manya takhuro. Tangwi chwngno sob somoi chini bokhrogo bul rajniti, dopha swkmamani rajniti mano tini khlai di toni waite. Tam phwrwngkha chwngno CPM khaiye, udbastuder punarbason dao. Koijon borok kok wanjwi rwng? Ano tini oro chini neta rok sao, sir oro bazaro tongnai rok. Borok kok wanjwi sara bujiya, kok wanjwi bai boktita rwdi. Ang saka 15% borokno bujoknani bagwi ang Kokborok pogwi 15% ni kok bai sawi ani 85% borokno ang kwmanani naiya. Proitek Tiprasa muitu narwkdi, Tipra Mothano vote rwnai ekmatro Tiprasa rokno phatarni vote jodi phaikha abo bonus wngnai takhukrok. Aboni bagwi khoroksa Riyang phano, khoroksa Darlong phano, Debbarma phano, khoroksano chini thani suna. Proitek Tiprasano thumwino chwng thansa ma swnamnai. 100 jon Tiprasa, 100 jon vote rwwi se Tripura o chwng chini sason khomota chwng kayem ma khainai. Aphuru se thangwi o phatarsa rok je vote thepamani, jiboner ar duiti ghotona ki ami bolchi apnader. Duita ghotonar bisingo ekta ghotona wngkha, আমার জাতি, আমার জাতিকে আমি প্রেম করতে হবে, ভালোবাসতে হবে। Abo wngkha dui nombor ghotona. Ar tin nombor ghotona wngkha, mo ani ha, oro ani sason mangnai, Abo wngkha 3 nombor ghotona. Abo borok kwrwngla khaikhe. Chini mokol sob somoi chwng sojak ma tongnai. Oro chini buma bupha khe kwrwi. Chini ekmatro chini buma bupha chini thansa. Chini neta bubagra Pradyut Manikya. Kintu chini thansa wngnai chini buma bupha. Chwng jedin thansa tonglak, chwng pai thangnai. Tini Surmani bagwi, Surma kendroni kok salai. BJP party sogo, kham tamo chuak nwngwi, BJP ni onek kormi rok, maxi truck o, bus rogwi kwlai bua baini bo tongo hai se. Kintu BJP no ang sana muchungo. Surma jodio nok joylab khaikha mo by election o, kintu agami election ni bagwi Tipra Motha Surma o joylab khaikha hai se. Chwng dinai Surma. Chwng analysis khainai kha takhukrok. Tiprasa rok matro 65% Tiprasa vote rwkha chwngno. 100 jon Tiprasa o 65 jon Tiprasa chwngno vote rwkha. Chwng dhonnobad janago. আমাদের বাঙালি ভাই এবং বোনেদের আমরা ধন্যবাদ জানাচ্ছি। Surmar moto SC reserve seat o chwngno proitek round o 1000 kai tini chini general voter rok vote ni Tipra Mothano somorthon khaikha. Jodi a Surma kendro o 65 jon ni jaga Tiprasa rok 95 শতাংশ jodi chwngno vote rwkhai, Surma Bidhan Sabha kendro prothom Tipra Mothani MLA Baburam Satnam ni kogwi achai phaikhamu. Kintu aboni bagwi ang sana muchungo, chini borok thansa wngsukya kho, mono chini somosya. Tini jodi 65% ni jagao 95% Tiprasa vote rwkhai, Surma o chwng tini vote jitiwi MLA mankhamu. Ar BJP, BJP jothesto kirijak tabuk je 2018 salo jokhon aro Ashish Das vote jitio, bini vote ni songkha 20,000. Ar sei BJP by election uponirbachono phai tini bini vote mano matro 16,000, 4,000 vote komi thangkha. Ar Tipra Motha broiler tok hai matro achaimani 30 dinono 1.5 kilo ojon, 12,000 vote twi sigwi paikha. Ar ei broiler tok jokhon 1.5 bochor tei 5 mas, 6 mas time mannai, broiler tok Tipra Motha sakao kawi, agi Ramayan Mahabharat o nukma hai, tata tayung toling ni bangra saka kaino Ramchandra ni sena rok haino guri tongma ma hai. Tipra Motha Tripura rajyo eka bwsai 35 ta seat chwng dokhol khai mano Tripura rajyo. Norok muni muchung. BJP sao, BJP to sao tam saka, chakri rinai, twi rinai, khwna kamno BJP ni onek kok. Takhukrok jora tongsanino chwng chini nok swnam ma narwknai. Ang tini boktwita riya alochona khainani muchung. Jora tamo? Onek borok hwnwi tini siklarok. Aro saroni le jesibak boktwita ri tongthung, dopha dopha. Ani bagwi khe bwrwi sikla naithok kaijak abo se jora. Abo jora ya takhukrok, abo jotono kaijak bai. A jora jotoni tongo, a jorani kok ang saya. Tini nok uansuknai di jora bobo. Tini potrika sokbaio, chini Sir Ratish Tripura. Bini bag o jodi solao check khaikhe potrika mane bo khub potrika pori. Tini potrikani dam 5 taka khe norok porio. Khwna potrika, khwnao kebo 5 taka ri paiya. Khwna kuno kachra thumnai bo khai sanai, 1 kg potrikar dam matro 10 taka bele mwnwi. Jora lai thangkhai joto manwini dam komio. Norok ang kaisa probad nukha. Twi kotor twi kwbang phuru khai arok muisungno cha phung hai se. Ar twi rani harpek wng thangkhai muisung se ano cha phung hai se. Jotonino jora tongo. Ar mo jora chini phatar sarok chwngno thokogwi Tipra hao mukhyamantri wngkha, swarashtra montri wngkha. Chwng thansa tongkhai 2023 o mo Tripura rajyo mukhyamantri, swarashtra montri Tipra Mothani Tiprasa. A jora chini phai. Bini bagwi se chwng sao, thansa tongdi takhukrok. আর বাঙালিরা যারা আমার বক্তব্য শুনছেন, যারা YouTube দেখবেন, বিজেপির পার্টি অফিসে যারা আমাদের বক্তব্য বিশ্লেষণ করবেন, আপনাদের উদ্দেশ্যে বলছি, এটা পাহাড়ি বাঙালির ব্যাপার নয়, ওয়ানসা তিপ্রাসার ব্যাপার নয়। তিপ্রা মথার ব্যাপার হচ্ছে তিপ্রাসাদের অধিকার। এই রাজ্য আমাদের, এখানে আমাদের শাসন করতে হবে, আমাদের শাসন ক্ষমতা হতে হবে। Abo asol ব্যাপার, এখানে বাঙালিদের কোনো ব্যাপার নয়। Wansa bai laina sab saka ba? Reboti Mohan Tripura, ekjon MP, Maharaj sao swkango, o bara saka baikha bo to te lok manliya, a MP. Bo tam faltu kok sai tong, ang bo khwnai naikha. Maharaj tam faltu kok sabo. Reboti Mohan Tripura, borom gwnang MP. MP tongsak bono borom ma rwnai hinwi. Bo tam saka, Greater Tipraland, Greater Tipraland kortase, khaitase, koise era, tulseni dabi, ADC te pathaiseni, bill pass korseni, ahai swngo haite. Are takhuk Reboti ang nono sao, hajing takhuk Anthony bo saka is a lawyer. I was also a legislative member. Chwng kaham sio je rajyo gothonni bagwi bill pass khainani khomota Tripura Bidhan Sabha ar ADC ni council oro khomota kwrwi, ekmatro khomota wngkha Bharatborshoni parliament o. Othocho MP saheb abo siya bo tam sai tong, ADC o bill ya pass khaikha, ADC ni ja khomota tongo resolution pass khainani. Prothom dino, prothom odhibeshon no Greater Tipraland ni resolution chwng TTAADC ni council o pass khai Delhi theke arombo khai Pradhan Mantri Parliament jora sogwi rikha. Ar chini takhuk Reboti khai pistol pha surna nangliya bono Biplab Deb song, Protima Bhumik song. O bwrwi randini blouse kichik sukmani a suji kongsa phikungo rijakma bai aya. Nisa ko ekhon aphuru sa phai sapai tamo bill pass korsini. ADC te eto Greater Tipraland chai bill pass korsini koi dabi uthaise. Tini Animesh Debbarma hoku twisao camera ni bwskango পুলিশের সামনে বক্তৃতা আমি করছি। আইবি এখানে দাঁড়িয়ে আছে, ইন্টেলিজেন্স ব্রাঞ্চের লোক আছে। আজকে বিকেলেই রিপোর্ট যাবে। অনিমেষ বাবু গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডকে সমর্থন করে বক্তৃতা করেছেন। হাজার খানেক লোকের জমায়েত হয়েছে। 400 জনের উপর বিজেপি সমর্থকরা তিপ্রা মথা দলে যোগদান করেছে। জিজ্ঞেস করুন না, phaikha oro? Monu thanani IB rok phaikha? Oro hoku twisao jodi kono outpost tongkhai, পুলিশের দায়িত্ব তারা লিখবে। Ang oro bwchai boktita ri tongmani, mo bo Greater Tipraland ni dabi no, mo bo Greater Tipraland sanmung no, soba somiti bisingtwi no sano. Ar Reboti Tripura khe tam nai, meeting koiro na, michil koiro na, khali o Bidhan Sabha bill pass khai nogo achuk tongni. Tipra Motha bodolya. Tipra Motha agami din chwng naina muchungo. Longtorai, Atharomura, Boromurani প্রত্যেকটা buphang porjonto awaj tisana nangnai. আমরা Greater Tipraland chai. Buphang se kok sanai, borok to kok sanai nangse. Oro joto nini monai tonai rom tunai rok joton phwrwngdi aborokno kok haise. Agi chini borok rok monai rok borok rom tukhai khali ka ka thaisa phwrwng haise. Mama pha phwrwng haise. Tabuk khe nok ma phwrwng khai Greater Tipraland, Greater Tipraland. A monai borok no nukkhai no Greater Tipraland hwnwi haise. Modi naro jokhon thanglai phuru, tuta pakhi leke jayenge. उस पंछी को लेके जाके बोलेंगे, "मोदी जी, हमारा क्या डिमांड है, आप सुनिए।" A monai se sana nangnai, Greater Tipraland, Greater Tipraland. Ang sauna ula takhuk. Chwng jodi thansa tongkhai, if we are united, chwng jodi thansa tongkhai, omo Tripura, nwng Debbarma, nwng Reang, abo hwnnan jaga ya haise. Ang abo tini takhuk Anthony Srikani babun bumung tamo hai Niranjan Debbarma. Koi bhai no ni pas bhai. O Niranjan Debbarma khe Tipra. Anthony song pas bhai thama abo khe chini hoda Reang. Ek bhai Reang thangkha. Ek bai Jamatia, Debbarma, Tripura hai khe bakjak kha chwng. Kintu chwng jotono Niranjonni bwsa, norok abo pogwi da thangdi. Abono chwng dopha hwno. Abono thajing takhuk Paritosh 1.75 minute ni biswo record khlaikha bo boktita rwi 1.75 minute. A 1.75 minute ni boktita o dopha tamo abo bujogwi klangkha hai se. Ar norok ano bo record khairikha. Pura asugwi adha kilometer himwi phaiwi boktita rima bo mo hoku twisa o no puila ang jibono hai se. Asukna jaga bai microphone. Omo prai adha kilometer chalu. Tei waisa jodi ang hoku twisa phaina nangkha ang swngnai. Microphone bai asukna jora bwswk chal. Abo se swngranai ang hai se. Mo chomotkar hai se. Abar je baba line kha asuk rwkha oro. Bukhuk chong norokno nugwi ang hwno. Tipra Motha jodi chwng thansa tongkhai, agami bisi din nanglak Greater Tipraland chini Tripura o gothon wngnai hinwi. Delhi obossoi gothon ma khainai Greater Tipraland bo Tripura hao. Chwng takhai hinai da hinwi. Agi khai Tipra, Tipra hinwi thokogo. Taka khojai kolok kolok wngsi twi phaikha. Tam mako. Ha? Jodi khojai kolok borok Greater Tipraland sankhai, hin talka o bo tok ba hinwi swng hai se. Ha? Jodi Greater Tipraland khna Narendra Modi, desh ni Pradhan Mantri jodi gose ka hinkhai, nini talka o bo tok bak ba hinwi swng hai se. Ha? Chwng naio, Tripura rajyoni protyek Bangali jodi Greater Tipraland ke somorthon kore, amra kalkei Greater Tipraland pabo. Ar jodi kuno Tiprasa, Tiprasa nibo nogo asugwi Greater Tipraland somorthon khaiya khai, Tiprasa rok kuno din Greater Tipraland manya. Boni bagwi chwng jemon thansa wngna nangnai, chwng buini somorthon bo ajena nangnai. Buini somorthon no bo chwng ma sannai. Ami khub khushi je tini chini Muslim minority ni borok rok, amader Muslim somprodayer jara dhormabolombi lok jara ekhane esechhen, Tipra Mothay jogdan korechen, Greater Tipraland ke jara somorthon korechen, jara Greater Tipraland er bhetore thakte chan, ami apnader dhonnobad janai. Ekdom khub hamjagwi ang norokno belai hambai yapharo. Ahai khlai jodi 13% Musolman jodi Tripura rajyo o Tiprasa rok bai ek wngwi thangkhai, agami Bidhan Sabha nirbachon o Tipra Motha eko 35 ta seat dokhol khai Tripura prothom bar ancholik dokhol sorkar gothon khai. Ang to mugni rok kok sa sai mai chagwi chanai rok, mugni mane Manipuri, mai mui chagwi kwphao borok hai. Ang muya chagwi khe thokjak bai se. O swkang wak bahan paimani kutungni jora sogwi thangkha tini phungo. Sar mo khib rohor sinang komor bai khibnai wak bahan kosok chagwi songnai. Ang wak bahan kosok chagwi swprakgwi phaio. Wansa rok khe isi isi, eta khaya pet nosto hoibo dada, khayen na. Ang wansa rokno sami, আমাদের বাঙালি ভাই বোনেদের বলছি, কসক যদি খাইতে হয় চাকরি খান, চাকরি খাইতে শিখেন। আমার পেট এখনো থম থম, থিং থিং, কোনো নিয়ে আসে। এটাই আমাদের খাওয়া। হ্যাঁ? Chini chamung no twi chwng bolaina nango buino. Gorbo khai sana nango hai se. Ha? Borok godok chao, chakri chao. Tini wak bahan dam 450 wngwi thangkha. Tangwi wngkha 450. Karon agi ang MLA wngphuru 2003 o, aphuru ang saisto kai thangkha MLA tongphuru hai se. Ayang ayang program khai thangkha Champaknagar o gari brake rongo, kot bwthago. Gede gede thangwi aro swngnio Champaknagar bazar o wak bahan sidor damara bai, da bai tangjak buhu buhu. Buphang hwnkhe thok thok le abo jara jubok rok khe gwrwng sai gwrwng chao, amo chakha. Tabuk rwkha ang khe chaglak hai se. Hwnkhe bo 40 taka sa phuru 2003 o. Tabuk prai phai 19 bochor pore 450 taka wak bahanni dam. 29,800 taka ni beton. Daily jodi wak bahan chakha mairum paino puisa khe ring thanai. Kintu maje maje takbo Dukbali hatini kukur no nala naharu hai se. Karon abo kwrwi khe wak bahan chai kuno moja kwrwi hai se. Chini EM Mwchangdi Dolly Reang bo salsa sao, Bahai mang chaile wngya, hinwi sao ta. Buphang kwrwi khe bobo chajakya bo hai. Twk tangwi de sorok ba taiwi tongma, wak bahan chai de buphang chaiwi tong hai se. Buphang bo nango hai se. Bini bagwi takhukrok, chini chamani, chini tongmani, chini kanmani, chini riknai, tak borok, omo tini dike dike kwbangma Bombay hai film, Bollywood industry rogo, film industry o nugo. Aro tabuk nayika rok porjonto chini riknai ni tak sal bai borok kanwi, dress kanwi tak mwsalaio. Mono, mo chini tongmung, mo chamung, mono chwng jodi surokkhito khai narwkna hwnkhe, jodi chwng omono teibo tisai tlangna hwnkhe, Greater Tipraland chini bagwi nangnai. Kwbang ang kok saglak, bwrwi rok naki tini ektani simi oro phaijak. Phung banse mwswk satungo jodi twi ri tongya khe, baprai chai thang bai. Borok hwnba twi ma nwngya, ma swtiya, ma khiya, bwswkno borok tongnai bahai se. Mo sunglass thumjak wngwi sai se. Sunglass rwkhai kaham no, kintu phulo rwkhai sida kwpra bahai se. Satung bua tago baiya khwai se. Mo tago warman khwai se. Oro kwbang boktita rwnani ang pokhe oya. Kibini bo thangnai. Oku tisa phaima ge luktutuk satutuk wngwi tongmani ang khajing oro wanai se tongo. Bua se ketai re re tini boktita de rimano. Je Anthony boktita rwkha, chini EM song boktita rwkha, Sir Ratish Tripura bo kwrwngno hai se khaimya, bo se bwswk swprak klangkha. Ang jora phaira to ang kisa thangwi ringrana hinwi ma hwnkha ang. Ang belai tongthokha. Greater Tipraland chwng mannai, jodi chwng thansa wngkhai. Tini BJP ni borok phai tongo, teibo phainai. IPFT ni norok khna khna takhukrok. 11,000 voter ek dino join khaio Agartala town hall o. Abo ekmatro Tipra Motha o itihas wngkha. Ek dino 11,000 voter Tipra Motha o jogdan khaio. Abo itihas. Chwng challenge jano bahai je 150 jon borok twiwi MP jogdan sobha khaio hinwi matro panch jonni photo rwi potrika rwo, 1000 মানুষ সেখানে জমায়েতে অংশগ্রহণ করেছে এবং বিজেপিতে যোগদান করেছে। এই রকম মিথ্যা kok sai Tipra Motha chwng rajniti khaiya. Ar Tipra Motha ki kaj koreche abo Rebati Mohan Tripura public no sadin sao. Epeno hai haspatal Tripura rajyo se sokpaiya kho. Tripura sorkar se twi maya kho. ADC, Autonomous District Council, Bubagra Pradyut Manikya ni netritwe Kherengbar Hospital o tini 200 theke 300 jon rugi Apple ni telemedicine bai naijagwi tongo. Omo chwng itihas khaikha. Ebong jubok ni bagwi bo kun khaiya. Abhijit Tripura 10,323. Abhijit ni bumung save khaikani ang Abhijit Tripura siya. Norok bono Abhijit Tripura hwno, ang le bono Abhijit Tripura hwno. Bini bumung Abhijit 10,323. Karon o 10,323 o chakri thangnai bisingo bobo khoroksa. Chakri dibo bwslai bara khoroksa BJP somorthok ansa. Agi Congress khe kire, tui Congress cheye BJP te gesos kere, bwslai bara. Chakri paimu, chakri, chakri paimu. Chakri paimu le dure thak. Abhijit Tripura hai 10,323 jon ni chakri chawi lama o asuk rwkha. Kebo atmohotta khayo, kebo tini mojdur wng chao, ekjon 10,323 jon ni master kogwi thangnai chini wanjwi takhuk, Tiprana wansa ekjon takhuk, আমারে আয় একদিন কইলেন, কয়, "আমি 3 দিন দাদা, আমি 3 দিন ভাত খাইছি না।" আপনি আমার ক্যান্ডিডেট ছিলেন প্রমোদনগরের এমএলএ, তখন আপনারে আমি ভোট দিছি, আমার একটু টাকা সাহায্য করুন। আমি বললাম, "ভাই, বেশি তো পারতাম না, ডেপুটি সিএম এর বেতন মাত্র 29,800 টাকা, তারপরও আমি 2000 টাকা বনরে আমি খুব শান্তি পাইতাম।" এবং তখনই আমরা শান্তি পাবো, ত্রিপুরানি হাজার হাজার বেকার rokno যেদিন কর্মসংস্থান তৈরি khairi mannai, Tipra Motha zindabad, Bubagra zindabad, chwng tong tongnai a jora. Ta wanadi. Bwslai bara Tiprasa tongkhai norokbo ta wanadi. Ang bwslai bara no tam sanai saiman. Bekar rok rin maya. Bank o thangkhai bekar rok rin rihorjakya Tiprasa rok. Tumar babar nam ki? Bwslai bara wa sao. Nanda Kumar Tripura. Mane Nanda Kumar Tripura. Tumar thakur dadar nam ki? Bangla Tripura sao. দলিল আছে নি? নাই। আরে একটা প্রমাণ তো লাগবো ব্যাংকে লোন নিতে। A cherai bo rajamal ni pitol ni gola tlangwi thangkha bo hai de bini thani kuno proman kwrwi. এই রাজামলের একটা পিতলের গলা এটাই বড় প্রমাণ। Abo bai to loan maya. Chwng thokokjakha, chwng satokjakha takhuk. Bini bagwi Tipra Mothani ADC haphang agami 19 tarik August bai 20 tarik August o 10 lakh taka porjonto bekar rok rin naha mannai. Kebo nongno nong dabura buphani bumung sengna. Ebong norokni rin ar rin naharmani aboni kuno interest rina nanglak. Aboni sud rinai ADC haphang, chwng aro jara chalok tongnai chwng sud rinai. Norok khe interest free loan mannai 10 lakh taka porjonto. Onek bwrwi rok phai. Dada chwng wak rina muchungo. 1 lakh taka mankhai 20 ta wak ri mankha bo. 20 ta wak no jodi 1 bochor 12 mas 14 mas pusiwi jodi protyek wago 20 hajar khe jodi lab wngkhe bini 4 lakh taka prai phaikha bo. Amtwi khe kwbangma BA pass, matric pass, 12 pass bwrwi rok wak rina bwrwi mang muchungo. A bukhuk songno ang sana muchungo. Ta wanadi bukhuk, aboni bagwi Tipra Motha phai tongo. Maharaja Bir Bikram achaimani salo 19 tarik August bai 20 tarik August o chwng Tripura rajyo gwnangwi ADC haphangni bisingtwi rin mela khainani chwng siddhanto naharwi tongo. Please come. Tarpore bo Reboti Mohan Tripura sanai, বেকারদের জন্য কি করছে? আমরা অনেক কিছু করছি, আরো করব। আর nini MP kwmai thanai, আমাদের এমপি হবে, আরো বেশি বড় কাজ করব। Nini Tripura সরকার, বিজেপি সরকার kwmai thanai, Tipra Mothar সরকার হবে, আরো বেশি কাম করব। Chwng yakari haite. Borok ta chongthok je chwng ahai yakarnai. Tipra Motha Tiprasani bwkhao se. Tipra Motha Tiprasani bokhrogo se, uansukmao se. Tini Bubagrani Tipra Motha protyek Tiprasani bwkhao khaklabo tei pakhogwi tongo. O thansa jotodin porjonto chini thani tongnai, Greater Tipraland obossoi gothon wngnai takhuk. Kok kwbang ang saliya, tei ekdin mwswk satung kwpra bobo chwngno boktita ta rwdi. Chwngbo world record o kwchai thanai le. Animesh Debbarma boktita rimang rimang dwr twnwi tang klai thang akai. Mo oro camera chak tongnai bwswk khe chak bo saiya man. Naidi ko bo klai mani yagra twi klai kha. Klai bini bua da bai kha thwi ya phai kha chwng siya. Tabuk bono ambulance o dai ya koi Monu hospital bwkhak tlang do. Ahai rok ta khaidi de. Mwswk kutungo akrang swnamdi, borokno akrang ta swnamdi. Ang onek kok sai sikha, jotono belai belai hambai. Greater Tipraland dakti manna wngthung, Tipra dopha ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung, jotono belai belai hambai.